Juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ei video bot mui Chakma hodadi loge loge ekka Hindi di hom, karon iyot Tibire audience ot mane tara by chance se paron ei video bo. Te ikko nuo dol Tibire gan ejer Elena Production channel ot. Sonotte mui Hindi diyo ekka hoi dim Tibire unutti. Karon mui hitte hoi dongor, ibe do Chakma gan noi, Tibire gan, karon iyot Chakma involvement agon te. Singer bo olode BRR Bru ar Dangubi Pinky Chakma. Te Pinky Chakma tumi hobor po, te olode all rounder, Chakma gano gai, Tibire gano noi. Je gan gede sat sigun super hit on, mone ole Tibire ok, mone ole Chakma ok. Te ei ganno do mane Dangubi Pinky Chakma giye, ar jibe nahi cameraman, sibe olode Dangu Donamoni Chakma. Thik age? Ta iyot Chakma involvement age, ar channel o do nijer Chakmaro channel mane sibe Elena Production. Sante ei Tibire ganno hintu sangane gurinei dol. Gelle barot mui tomare jekkene FM Bru biography video bo baneyong, sekkene hoyonge mui Chakma Tibire je almost same same, je ekko tribal mane tara bohut cooperative. Chakma aro iyot ne bek mix gurinei ami mane hi hoide music video production guri. Te jai hok, sonotte music or mui do more jani tumi personally bichar goro de, mui Tibire ganor sangadik gurinei fan, sangadik gom pang. Hissu no bujong hintu mui je mane iyorong ai hoide je gan gom lage de ai Tibire gan. Ja taste tar, na bile Chakma ganun harap de sen noi. Chakma ganun adamara song gurinei dol pang mui. Tibire ganun dol pang. Tara ekka dance ta mane odbhut music tara iyani o budum budum gurinei. Te ama iyani olode ekka romantic type music ama Chakma ani. Ama music ani o dol age Chakma ani. Te jai hok, ei gano ejer teaser an mane ready obo, icche ba hille mane teaser an nigili paribo, ar video bo, full music video bo nigilibo, te olode Biju agedi sikkuri nigilibo, tararo bile hi ekkan iye age boisu, se somoyot hamakkai gurine nigilibo ei ganno. Te je je nahi Tibire gan sai tumi hobor peba, ei nayokko olode ekka puro tara mane Tibire superstar ai, nayokko Sanraj Debbarma, ar milebo olode actress Manorama Reang. Tara dujon popular, te mane Tripurat Kaubru music-ot sangadik guri popular, te tara dujone iyot mane iye gocchon. Te choreography gocche olode Dangu Govind Molsoi, thik age? Te singer bo olode BRR Bru ba Dangu Pinky Chakma, se aro tomare hoi dong. Music olode JN Molsoi. Te ganno hintu tomare ekkan guri mui tomare Hindi dong. Assamese beat, ganno suno mui, Assamese beat-ot mane, ikkela Assamese gano dokke dokke mane beat-tan ekdom puro bajiro tajiro ekdom beat duloro dole gurinei age, dole gurinei shooting oye, ekdom tomar mui aja gorong tomar ekka monot puribo. Te jai hok, tumi Elena Production channel-o siyot mane tumi subscribe, te nahi nw gore subscribe goccho goi, te iyot mui link-an di dim, te channel-o link-an di dim, tumi subscribe guri pariba. नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मुई चकमा मरद पोई चैनल में। इसमें मैं रेगुलर चकमा वीडियोस के बारे में अपडेट्स देता रहता हूँ, अपडेट्स, रिव्यूज जो भी है मेरा ट्रैवल ब्लॉग्स के अलावा। तो साथ में मैं इस आज पहली बार मैं काबरू म्यूजिक का वीडियो अपडेट मैं लाया हूँ आपके सामने और हिंदी में बोल रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो एक नया गाना आ रहा है काबरू म्यूजिक एलाना प्रोडक्शन चैनल में, ठीक है। उसमें एक्टिंग किया है, एक्टर जो है उसका नाम सनराज देवबर्मा है और एक्ट्रेस जो है मनोरमा रियांग। इसको कोरियोग्राफी और डायरेक्शन दिया है गोविंद मोलसोई, म्यूजिक कंपोजर जो है जैन मोलसोई और lyrics, composition and singing जो है वो बीआरआर ब्रू का है। उसके साथ दिया है फीमेल जो सिंगर है पिंकी चकमा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो भी आप लोग एलाना प्रोडक्शन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप लोग प्लीज जाइए, मैं इस वीडियो के नीचे में उस चैनल का लिंक है दे दूंगा, आप लोग जाके क्लिक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए।